Ya se lo voy que te quedan de sangre de la madre. Son del mismo papá y de la misma mamá. Claro, eso es otra cosa. La paga de todo, con la máquina lo que hace simplemente es que todas las maneras que va a trabajar. Este primerito, que no vive no bendito, en el baño cambiando a los niños. Entonces le ponemos aquí en Starbucks. La casa es así, la casa es ¿Dónde quieres, en la silla o acá? ¿Tú qué quieres, princesa? 8 por aquí, ¿sí? Sí. Ya. ¿Dónde camina? En la casa las cosas para ir al baño. Ya. Vamos al baño. No le hayan cambiado de equipo.
difícil. Más de carne. Otra. Tienen el bosque dañado. Este grupo Logra encontrar para un grupo como... no, pero nos somos separados. Acá hay dos veces. Quédate aquí. Dale el nombre de y ahí no está en el recibo del paquete. A lo mejor está ahí. Deja ver la ventana. Despeguen. Lo ponen. Es el actor. Pones el chaleco debajo del asiento. In your seatbelt, insert the metal fittings one into the other and tighten by pulling on the loose end of the strap. To release your seatbelt, lift the upper portion of the buckle. We recommend to keep your seatbelt fastened and visible throughout the flight, even when the fasten. Electrónicos. Manipular los detectores de humo en baños está prohibido por ley. Para el despegue, los respaldos deben estar en posición vertical. Las cigarettes. Tampering with smoke detectors in lavatories is prohibited by law. For takeoff, seatbacks must be in their full upright position, tray tables stowed and locked, and all carry-on baggage must be stowed in the overhead bins or underneath the seat in front of you. Este avión tiene 8 salidas de emergencia, 2 en el sector delantero, 4 en el sector central y 2 en el sector posterior de la cabina. This aircraft has 8 emergency exits, 2 in the front, 4 in the middle, and 2 in the rear section of the cabin. Las luces de emergencia lo guiarán a las salidas. Localice la salida más cercana que puede estar detrás. Your nose and mouth. Secure the elastic band behind your head and breathe normally. Put on your own mask first before assisting children or others. Su elemento de flotación está indicado en el asiento frente a usted, pudiendo ser el cojín del asiento o un chaleco salvavidas. Si es el cojín, sáquelo del asiento, abrácelo y sujételo de las manillas como se indica en la tarjeta con información de seguridad. Your flotation.
Es columna. Esperé esta para poner ahí el cuadrado. Y yo se me fue esa lista. Estamos bajísimo, güey. Ya. Ya van en silencio. Por si hay más full, ¿ah? Por ser avión estamos bajos. Sí, espérate ya. Un ratito, por favor. Para ser avión estamos bajos. No estamos altísimos. ¿Qué tal? Chao. Toca salir, mamá. Gracias. ¿Y este chiquitín en qué momento? No te tengo todos los mensajes. O sea, todo. Esto ya está aquí. No creo, llegamos antes. Yo lo que hasta que llegue, ojalá que les salga. Yo te aviso. Pues a las 7. No sé. Vamos a estar ahí. ¿Aló? Vamos, sí, bajamos del avión ahorita. Vino con turbo. Ah, chévere. Ya, entonces dentro de lo más fácil ya sacamos maletas y todo. Ya viene, mamá. ¿Qué dijo? Ya, ¿sí? ¿Sí? No, estamos caminando desde la banda del avión así. No, cualquiera que haya Digo que tiene que tener esperando su avión. hay que pasar la escalera. A ver si ya lo menos te ven. Ya, pues. Oye, ¿cómo te fue en la reunión?